Mina olen Kaarel, igapäevaselt tegelen Wikimedia globaalse strateegiaprotsessiga. Kõlab hirmus keeruliselt ja uhkelt, aga asi on tegelikult päris lihtne. Asi seisneb selles, et minu huvi ja minu soov on hoida vabade teadmiste infoväli avatuna. Ja see on ka Wikimedia üldine visioon. Wikimedia visioon ütleb, et igal inimesel peab olema võimalus pääseda ligi kogu inimkonna teadmisele, kogu. Mitte lihtsalt osa, vaid kogu inimkonna teadmisele. Parim näide sellest, kuidas me üritame selle visiooni ellu viia, on ilmselt tänapäevases maailmas Wikipedia, meie kõige tuntum projekt, kus inimesed tulevad, osalevad, toovad teadmisi ja inimesed tulevad ja kasutavad neid. Kui Wikipedia sai 15 aastat vanaks, 2016 algus, siis tundus, et me oleme päris palju saavutanud. Et päris palju inimesi leiab Wikipedia üles, kasutab neid teadmisi, see on nende jaoks vajalik. Samal ajal me saime aru, et tegelikult see on meie jaoks suur võimalus. Võtta see, mida me oleme juba saavutanud ja teha sellest midagi veel enamalt. Mõelda kaugemale lihtsalt mingist kitsast projektist, vaid mõelda seda, kuidas me tegelikult saaksime ühiskonda muuta, kuidas me saaksime laiemalt terve maailma mõtteviisi muuta. Sellepärast, et kui me vaatame seda mõtteviisi poolt, siis sageli tundub, et otsitakse vahendeid, kuidas teenida enam raha, kõik muudetakse, tuuakse sisse finantsaspektid ja nii edasi. Meie jaoks tundub oluline see, et teadmine ei tohiks olla seotud rahaga. Teadmine peaks olema see, mis inimesel on loomulikult antud, et igal inimesel on õigus vabalt andmetele teadmisele ükskõik mis laadi informatsioonile ligi pääseda. Ja Wikimedia strateegia protsessi eesmärk ongi panustada olulisel määral sellesse, et me hoiame selle maailma avali. Et luua siis see taristu, see võib-olla teenuste võrgustik, luua see teenuste standard, teadmiste teenuste standard, et kus inimesed võtavad vaikimisi eeldusena seda, et nad ei pea maksma, nad ei pea nägema vaeva selleks, et teadmisele ligi pääseda. Ja et need ka formaadid, mida saab kasutada, on erinevad. Praegu me vaatame sageli lihtsalt teksti poolele. Me näeme, kuidas video areneb, kuidas muud asjad arenevad. Kuidas need ühilduvad sellega, mida Wikimedia loob. Kuidas neid paremini kasutada, kuidas neid viia laiema hulga inimesteni. Kuidas tagada see, et meie siin Eestis teaksime nendest asjadest, mis toimuvad või on kunagi toimunud kuskil Aafrikas, kuidas me hoolitseme sellest, et see teadmine oleks vabalt eesti keeles kättesaadav ja vastupidi. See tegelikult tagab ka perspektiivide ja mitmekesisuse rikkuse. See tagab selle, et inimesed mõtlevad maailma üle ja me tundub, et tegelikult see töö, mida me teeme Wikimediana, et see tegelikult aitab maailma, terves maailmas seda mõtteviisi muuta ja see on see ka, miks strateegiaprotsess on meie jaoks hästi oluline. See on see, miks me teeme seda praegu, just nüüd siinsamas, selles maailmas.